Nýjar tillögur að umbótum í húsnæðiskerfinu gætu verið lykillinn að lausn í kjaradeilunni, segir forsætisráðherra. 40 tillögur voru kynntar í dag. Sveitarstjórnarfólk í Reykhólahreppi segir að Vegagerðin hafi tekið skipulagsvaldið af sveitarfélaginu. Sveitarstjórn samþykkti í dag Vestfjarðarveg Teigsskóg. Þingmenn Miðflokks og utanflokka sökuðu forseta Alþingis í dag valdníðslu og svívirðileg brot á þingsköpum þegar tveir nýir varaþingforsetar voru kosnir tímabundið til að fjalla Klausturmálið. Fannfergi og þungfærð skapar tækifæris fyrir sumarstarfsstéttir en aðrar þurfa að leggja mun meira á sig en venjulega til að geta sinnt verkum sínum. Kvikmyndirnar The Favourite og Róma fengu í dag flestar tilnefningar til Óskarsverðlauna alls 10 hvor. Meiri hluti tilnefninga leikara í ár er fyrir hlutverk byggð á raunverulegum persónum. Gott kvöld. Tryggja þarf nægilegt framboð á íbúðum sem mæta þörfum ólíkra hópa en það hefur mistekist hingað til, segir skýrsluhöfundur tillögur til að bæta stöðun á húsnæðismarkaði. Forsætisráðherra segir að tillögurnar geti verið lykillinn að lausn í kjaradeilunni. Stjórnvöld, launþegahreyfingin og atvinnurekendur ákváðu fyrr í vetur að stofna átakshóp aukið framboð á íbúðum og aðrar aðgerðir til að bæta stöðu á húsnæðismarkaði. Heyrðu, jæja, hjartanlega velkomin. Ég heiti semst Gísli Gíslason. Hópurinn skilaði í dag 40 tillögum sem eiga að auka framboð og mæta þannig uppsafnaðri þörf. Tillögurnar skiptast í 7 flokka. Lagt er til að áfram verði byggt upp í almenna íbúðakerfinu, stutt við uppbyggingu óhagnaði drifinna húsnæðisfélaga og skýra reglur settar á leigumarkaði án þess að bitni á leiguframboði. Og þá sérstaklega leggjum við áherslu á að í raun og veru það verði alltaf nægjanlegt framboð til þess að mæta þeirra eftirspurn sem þið staðar og í raun og veru mæta þörfum ólíkra hópa á húsnæðismarkaði og skapa þannig frekari jöfnuð. Anna segir að þær íbúðir sem sé verið að byggja mæta ekki þörf fólks með minni tekjur og eignir. Framboð sem er að myndast að það eru vísbendingar að litlu íbúðirnar eru á dýrusvæðunum en á ódýru svæðunum má segja þar eru að byggjast stórar íbúðir sem eru þá eðli sínu kannski ekki jafn ódýrar eins og hægt væri. Einnig þurfa einfalda regluverki í skipulags- og byggingamálum og rafvæða stjórnsýslu. Samhliða þessu leggur hópurinn mikla áherslu á hraðari uppbyggingu samgöngu innviða og almenningssamgangna. Þá þurfa að ráðstafa ríkislóðum líkt og Keldnaholti fyrir íbúðir og leigumarkað. Hópurinn leggur einnig áherslu á að samræma söfnun og miðlun upplýsinga húsnæðismál hér á landi en hafi henni verið ábóta vant. Forsætisráðherra segist binda miklar vonir við tillögurnar. Það er auðvitað mjög dýrmætt að fá þessar tillögur sem byggja á töluvert mikilli greiningarvinnu og þær eru lagðar fram í samstöðu. Þannig að ég held að við séum komin með góðan efnivið til að vinna úr bæði til lengri tíma og skemmri tíma og við vitum það öll að húsnæðismálin hafa verið mjög ofarlega baugi og jafnvel kölluð lykillinn að lausn á kjarasamningum. Drífa Snædal, forseti ASÍ, hvernig líst þér á þessa tillögu sem hafa verið lagðar fram? Þetta eru mikið að mjög góðum tillögum. Það eins og er kemur í okkar hlut svolítið að landa þeim og hérna fylgja þeim eftir í kjarasamningum. Ég minni sérstaklega á áframhaldandi uppbyggingu almenna íbúðakerfisins, nýtt óhagnaðardrifið kerfi utan um leigufélög sem eru ekki hérna með tekjumörkum fyrir leigjendur. Fjármögnunarkostnað sem eru lærri sem skila sér beint í leigu, það getur þýtt alltaf 20 krónur lærri leigu fyrir fólki í hérna almenna íbúðakerfinu. Og síðan leigudemparar þannig að fólk sem er út á leigumarkaðinum sé ekki ofurselt árvissum hækkunum á leigu verði. Við rættum líka í dag við fjármálaráðherra, framkvæmdastjóra SA og formann velferðarnefndar. Við skulum heyra að öðrum höldum áfram heyra þessi þeim. Það eru tillögur þarna sem að svona eru í raun og veru sendarinn í samtal aðila vinnumarkaðar. Það eru tillögur sem snúa ríkinu og ég sé að þær svona sem annars vegar framhald á ýmsa því sem við höfum verið að gera til dæmis í almenna íbúðakerfinu. Tillögur að ríkið sé opið fyrir því að ræða
lönd í eigu ríkisins og mér líst ekki dýla það. Heldur að þessar tillögur hafi einhver áhrif inn í kjaraviðræður? Já, ef ekki að segja að þeim var almennt vel tekið með þessum fyrirvara að það eftir að koma í ljós hvað hver og einn væri tilbúin til þess að stíga fast inn í að framkvæma þetta. En já, ég hafði trú á því að þetta gæti skipt miklu máli fyrir framhald kjaraviðræðana og þær eru það vel ígrundaðar þessar tillögur og þær eru mjög góður grunnur inn í það samtal. Fyrstu viðbrögð eru bara mjög jákvæð og það sem er mest umvert er þetta að aðilar vinnumarkaðarins og aðrir haghafar hafa náð saman þeir málefni sem eru brýnust í komandi kjarasamningsviðræðum og það er vel. Þannig að þú telur að þessi skýrsla hafi jákvæð áhrif á kjaraviðræður? Tvímælalaust, en núna kemur á útfærslu og það liggur í það er ábyrgð okkar allra að hrinda þessi framkvæmd hratt og vel. Þetta eru flotta tillögur. Mér líst ágætlega á þetta, mér skilst að samráðið hafi verið gott, vinnan hafi farið vel fram og ég held að aðalatriði sé hvað verið gert við þessa tillögur og hvernig ríkisstjórnin mun koma til með að bregðast við. Ætlar velferðarnefnd Alþingis eitthvað að skoða þessa skýrslu? Já, að sjálfsög. Og ég er strax búin að biðja fund, búin að boða fund í næstu viku. Drífa, Bjarni Ben virtist hóflega bjartsýn, Halldór Benjamín sagði að þetta skipti, útfærslan skipti öllu máli og hver eru viðbrögð þín? Heldur þú að þetta geti orðið til þess að, já, svona haggur hnútinni í kjaraviðræðum? Þetta er mjög góður efniviður inn í kjaraviðræður. Verði að segja. Við höfum náttúrulega haldið fram að húsnæðismálin sé einn af stærstu málunum, stærstu lyklunum til að leysa kjaradeilur. Það er náttúrulega það sem kemur helst við pyngjuna hjá fólki og hefur haft mikil áhrif á ákveðna hópa. Það er að segja síhækkandi leiguverð. Margar þessara tillagna eru til bóta fyrir sérstaklega fólk sem er verð statt á húsnæðismarkaði og við höfum sagt að launahækkanir undanfarin ára hafi að við brunnum upp á báli húsnæðismarkaðarins og þarna er töluvert úr að móða til að vinna gegn því og taka á þessu neyðar ástandi sem er í borginni að hérna fólk sé hér í ósamþykktu iðnaðarhúsnæði og jafnvel börn sem náttúrulega gengur ekki. Drífa Snædal, takk fyrir komuna í beina útsendingu. Og það verður rætt við Katrínu Jakobsdóttur forsætisráðherra í Kastljósi um þetta mál strax að loknum íþróttum og veðri. Þá að öðrum málum vestur og firði. Svo virðist sem Vegagerðin leggi í raun bara fram eina tillögu sem við verðum að samþykkja, segir sveitarstjórnarfulltrúi í Reykhólahreppi. Meiri hluti sveitarstjórnar samþykkti í dag að Vestfjarðarvegur skuli liggja Teigsskóg. Sveitarstjórn Reykhólahrepps stóð í dag frammi fyrir því að velja leið fyrir Vestfjarðarveg Gufudalssveit fyrir aðalskipulag sveitarfélagsins. Velja þurfti milli leiðar þotn H Teigsskóg sem er sú sem Vegagerðin vill fara og er gert ráð fyrir í samgönguáætlun og leiðar R Reykhóla með þverun Þorskafjarðar. Tillaga Árnýjar Huldar Haraldsdóttur að halda leið þotn H í tillögu að aðalskipulagi var samþykkt með 3 atkvæðum gegn 2. Ég tel að sveitarfélagið hafi ekki val aðra möguleika heldur en að fara þotn H leiðina en svo virðist sem að Vegagerðin samþykki og leggi bara fram eina tillögu og við í raunin verðum við að samþykki hana þar sem eru bara peningar bæðir í þessa leið og enga aðra. Tveiri sveitarstjórn greiddu atkvæði gegn þotn H leiðinni. Við höfum skipulagsvaldið, það er algjörlega skýrt eftir lögum og við eigum að nýta þann rétt og það vald sem við höfum til þess að berjast á móti því að menn valdi yfir náttúruperlur eins og þeim sýnist. Árný vill skoða rétt sveitarfélagsins gagnvart Vegagerðinni. Ég vil allavega benda á alvarlega þess að skipulagsvaldið teki á sveitarfélagunum og ég vil að sveitarstjórnin ásamt sínum lögfræðingum athugi hvort að hægt sé að leggja fram stjórnsýslukæru á hendur Vegagerðinni. Þótt sveitarstjórn hafi nú tekið ákvörðun leið, liggur ekki fyrir hvenær þörfum endurbótum á Vestfjarðavegi líkur, en þótt há leiðum Teigsskóg er talin valda miklum umhverfisáhrifum. Mínar áhyggjur beinast helst að þessum að Teigsskóginum sko og ég hef áhyggjur að hann sé ófær. Þannig að ég gerði á fyrir að þetta verið kært í eins langt eins og það nær og þetta verið sendt aftur heim. Þá getur kannski fara að ræða erleiðin aftur. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra er sáttur við niðurstöðu sveitarstjórnar Reykhólahrepps. Hann segir að leiðin hefði alltaf verið til, sama hver hefði verið valinn. Þetta er búið að langur og strangur ferill og núna vonandi er þetta að leysast.
Ég nú ekki sammála því að þessi búið að taka skipulagsvaldið af, heldur hefur þessi vinna tekið mjög langan tíma og smátt hafa menn kannski hent öðrum kostum frá og þetta var síðan orðin sá kostu sem að þótti líklegastur og það er bara ánægjulegt að menn skuli hafa tekið ákvörðin það í dag að setja hann áfram í skipulagsvaldið. Kjölfærið mun væntanlega vegagerðin óska eftir framkvæmdaleyfi. Það hefur komið til greina að hálfu vegagerðarinnar að sækja það tvískipt og sveitarfélagið gæti þá veitt framkvæmdaleyfi fyrir að tvískipta framkvæmdinni. Hún gæti þar alvegandi vonandi farið af stað, það sá hluti sem minna umdeildur og hugsanlega ef að til þess komi að menn vilji láta á reyna kæru þá gera menn það og vonandi kemur svo svar það sem eins fljótt og hægt þannig að það verði ekki truflun á framkvæmdinni. Þannig að þú býst alveg eins við kæru? En ég á satt best segja vona því að menn muni láta á ýmsa hluti slíka reyna, já. Steinunn Þóra Árnadóttir, þingmaður Vinstri grænna og Haraldur Benediktsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins, voru kosin varaforsetar Alþingis tímabundið til að fara með klausturmál. Þingmenn Miðflokks og utanflokka sökuðu forseta Alþingis valdníðslu og lögbrot í ónýtu máli. Það var rafmagnað andrúmsloftið í þingsal þegar taka átti fyrir kosningu tveggja nýrra varaforseta þingsins tímabundið til að fara með klausturmál. Í desember lýsti forsætisnefnd sig vanhæfa til að fara með málið en þingflokksformenn allra flokka samþykktu á fundi með forseta Alþingis í síðustu viku að fara þessa leið. Ég vil svo láta þess getið að það er einróma afstaða bæði í forsætisnefnd og á vettvangi með formönnum þingflokka að taka beri stöðu forsætisnefndar að þessu leiti gagnvart siðareglunum til endurskoðunar. Fjórir þingmenn Miðflokk sem sátu klausturfundin sendu forseta Alþingis bréf fyrir í dag þar sem þeir sökuðu hann óvildi sinn garð og sögðu þessa aðferð ólögmæta. Þeir ítrekuðu afstöðu sína í aðdraganda atkvæðagreiðslum afbrigði í dag og sakaði formaður Miðflokksins hann að hafa ekki gætt upplýsingaskyldu. Sem að kemur kannski ekki óvart þegar markmið málsins sem hann hyggst kynna hér á eftir er að brjóta þingsköp með svívirðilegum hætti. Mér finnst þetta ekkert annað en valdníðsla. Mér finnst mjög óþægilegt að standa hér uppi en ég get ekki annað. Á hvaða vegferð er sjálfstæðisflokkurinn ef að hann samþykkir valdníðslu eins og þá sem hér er uppi? Þetta er hlægilegt mál. Afgreiðslan á þessu máli hér í þinginu er hið hlægilegasta mál. Og lýsi ég bara vanþóknun minni á því að standa hér og þurfa að standa í þessu máli. Ég fór inn á þing til þess að gera land og þjóð eitthvað gagn en ekki að standa í svona arga þrasi akkurat ekki neitt nema ónýtt mál. Steinunn Þóra Árnadóttir og Haraldur Benediktsson voru síðan kosin varaforsetar tímabundið með 45 atkvæðum gegn 9, þingmenn allra flokka sem sæti eiga á Alþingi greiddu atkvæði með málsmeðferðinni, nema þingmenn Miðflokks og utanflokka sem greiddu atkvæði gegn henni. Tvö ráðuneyti hafa hætt við að ráða laganema í ólaunað starfsnám eftir að BHM gerði alvarlegar athugasemdir að starfið yrði launalaust. Formaður félags laganema segir máli leiðinlegt. Atvinnunefnd Orator sem sér að skipuleggja starfsnám fyrir laganema við Háskóla Íslands setti nýverðin auglýsingu á Facebook. Þar kemur fram að félagsmálaráðuneytið auglýsi eftir laganema í ólaunað starfsnám. Í erindi sem BHM sendi ráðuneytinu í gær eru gerðar alvarlegar athugasemdir við að starfsnámið sé ólaunað. Vinnuveitendum sé með öllu óheimilt að ráða til sín starfsfólk á lakari kjörum en kjarasamningar kveði á Gissur Pétursson ráðuneytisstjóri í félagsmálaráðuneytinu sagði í hádegisfréttum að í kjölfar athugasemdanna hefði verið hætt við að ráða í stöðuna. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytið auglýsti einnig eftir laganema í ólaunað starf fyrir nokkrum dögum. Ragnhildur Hjaltadóttir ráðuneytisstjóri sagði skriflegu svari til fréttastofu í dag að vegna umræðum ólaunuð störf og gagnrýni á þessa skipan mála muni ráðuneytið ekki ráða ólaunaða laganema að svo stöddu. Þetta er þetta mjög leiðilegt mál en starfsnám fyrir laganema er ótrúlega mikilvægt og við viljum bara leiðrétta allan miskilning sem er myndast við þetta. Þær upplýsingar fengust frá lagadeild Háskólans í Reykjavík í dag að þar sé laganemum óheimilt að taka að sér launað starfsnám. Myndir þú vinna launalaust í ráðuneyti? Ég held að færi bara rosalega mikið eftir því. Þú veist hvað ég myndi fá í staðinn og hvaða sambönd og hvaða ráðuneyti það væri. Hvað segir þú, myndir þú vinna launalaust? Ég meina þetta er náttúrulega valfrjálst og ef fólk kýst það að vinna launalaust gegn einingum þá er það náttúrulega að sleppa á móti við skóla og það er enginn neittur til að vinna hana.
Hafið þið skilning á sjónarmiði BHM þess efnis að svona störf skuli vera launuð? Já, algjörlega ég myndi segja það, en hérna, við hefum nú bara eftir að ræða við ráðuneytið til þess að komast að einhverju niðurstöðu. Erna Solberg, forsætisráðherra Noregs, kynnti í morgun nýja ríkisstjórn sem að hún segir að sé fyrsta meirihlutastjórn hægri flokka í Noregi frá 1985. Kristilegi þjóðarflokkurinn kemur nýrinn og nú eru fjórir flokkar í ríkisstjórn Solberg. Stjórnarflokkarnir hafa 88 þingmenn af 169. Solberg hefur verið forsætisráðherra frá því haustið 2013 þegar hægri flokkurinn myndaði stjórn með framfaraflokknum. Miðjuflokkurinn Venstre gekk til liðs við stjórnina í janúar í fyrra. Leiðtogar Þýskalands og Frakklands endurnýjuðu í dag sögulegan sáttmála um vináttu og samstarf ríkjanna sem felaði á í sér fyrstu skrefin að samevrópskum herafla. Emmanuel Macron, forseti Frakklands og Angela Merkel, Þýskalandskanslari, komu saman í dag í þýsku borginni Aachen til að endurnýja Elysée-sáttmálan frá 1963. Hann markaði þá tímamót í samskiptum þessara tveggja ríkja sem langan aldur höfðu borist á banaspjót. Nú frekar talað að sameina franskar og þýskar hersveitir og stíga fyrsta skrefið í átt að samevróskum her. Eingebunden in unsere gemeinsamen Systeme der kollektiven Sicherheit verpflichten wir uns, Deutschland und Frankreich, im Falle eines bewaffneten Angriffs auf die jeweiligen Hoheitsgebiete, jede in unserer Macht stehende Hilfe und Unterstützung zu geben. Und dies schließt militärische Mittel mit ein. Aujourd'hui, cette réconciliation est actée. Elle est une évidence. Et nous sous-estimons sans doute parfois la puissance de ce miracle historique. Pour nos deux pays, comme pour l'Europe. Fátt kemur eins og að fram Evrópusamstarfi í þessum sáttmála sem þykir endurspegla ólíkar áherslu leiðtoga ríkjanna þessar mundir. Í tilefni dagsins buðu sendiherrar Frakklands og Þýskalands hér á landi til fundar í morgun til að ræða samstarf ríkjanna og áhrif þess á Evrópusamstarfið. We do think it's an important time to stress the importance of the French-German cooperation and friendship. Important time because, as you have just said, we are living in difficult times. Well, I think there was always close cooperation, and I think we considered ourselves as the locomotive of Europe. I think we still have that ambition, and I think this Aachen Treaty is complementing that that process, while it is open for all the Europeans. Þungfærð var á höfuðborgarsvæðinni í morgun eftir talsverða snjókomu síðustu daga. Snjórinn hefur misjöfn áhrif og hinnar ýmsu starfstéttir. Fyrir suma skapar hann tækifæri en erfiðleika fyrir aðra. Byrja var að moka götur á höfuðborgarsvæðinu klukkan 4 í morgun. Umferðin var mjög hæg á mesta annatímanum í morgunsárið en léttist eftir því sem á leið. Lögreglan hvatti ökumenn til að fara ekki af stað á illa búnum bílum og nýta þessi stað almenningssamgöngur og virtust ófáir hafa farið að ráðum þeirra og skili bílinn eftir heima. Og hvernig var umferðin í morgun þegar þú fórst af stað? Hún var mjög erfið, mjög erfið. Og ég keyrði einu farþega á hann og hann var að segja mér að hann hefði verið 50 mínútur á leiðinu grafu og meira á laugu í Svínabeini. Kann fólk bara ekki að haga sér í svona færð? Já, fólk mætti náttúrulega vera miklu duglegra að skafa bílánum. Ég skil ekki okkur að fólk fer að stað og skefur ekki af bílánum og tekur ekki ofan að þeim. Þannig að fólk má endilega taka það til athugunar. Er fólk að frekar að taka bíla og skilja sín eftir heima? Já, öll svona vondveður hjálpa okkur. Það eru þó ekki allar starfstéttir sem fagna snjónum og færðinni. Það þarf að vakta bílastæði, ber út póst og tæma sorptunnur þótt að snjói. Þetta er við í dag og menn eru bara búnir. Þetta er daginn. Tunnur eru 70-80 kíló. Maður er að draga snjóinu fyrir fram að tunnar með. Já, bara alltaf það mennum eru að vinna í þess að vinna. Þetta er svo erfitt. Og hvernig svona náuð að haldi ykkur gangandi? Bara, ég veit það eiginlega ekki, bara hörku. Það gengur bara ágætlega. Svolítið erfitt með þess að færa það en það geti verið betra. Festist held ég einu sinni en annars ekkert búið að vera mjög mikið vesen. Svo eru ýmsir sem láta snjóin ekki trufla heilsuræktina. Þú ert að hjóla í þessari ferð, er það ekkert mál? Nei, að minnsta mál. Þetta er bara að vera góðum dekkjum og skella sér í þetta, þetta er ekkert mál. Sko. Þú ert ekki að láta veðri stoppa þig að fara út að hlaupa? Nei, alls ekki. Hvernig er færðin? Hún er bara ágæt, sko. Ertu á neldum? Nei, bara sumardekkjum, sko.
Það virðist geta verið gott að breyða sér í hlutverk raunverulegra persóna ef vinna á til verðlauna í kvikmyndaleiklist. Meiri hluti leikara sem eru tilnefndir til Óskarsverðlauna leik hlutverk sem eiga sér fyrirmyndir í raunveruleikanum. Kvikmyndirnar The Favourite og Róma fengu flesta tilnefningar 10 hvor. Róma er óður leikstjórans Alfonsos Cuarón til uppvaxtarárana í Mexíkóborg. Hún er tilnefnd sem besta myndin og besta erlenda myndin og er auk þess fyrsta myndin sem framleidd er fyrir Netflix sem tilnefnd er til Óskarsverðlauna í þessum flokkum. 13 af þeim 20 leikurum og leikkonum sem komust á blað í dag eru tilnefnd fyrir hlutverk sem eiga sér stoð í raunveruleikanum. Þannig eru þau Christian Bale, Amy Adams og Sam Rockwell tilnefnd fyrir hlutverk sín sem var að forseta hjónin Dick og Lynn Cheney og George Töfaldva Gús, bandaríkjaforseti í kvikmyndinni Vice. Þau Melissa McCarthy og Richard E. Grant eru einnig bæði tilnefnd fyrir hlutverk sín í Can You Ever Forgive Me, mynd sem segir frá svikamyllu rithöfundarins Lee Israel og vinarinnar. This has been the best time of my life. Lögreglumaðurinn sem Adam Driver leikur í Black Klansman á sér sömuleiðis fyrirmynd í raunveruleikanum og það á túlkun Willems Dafoe á hollenska listmálarunum Vincent van Gogh sannlega sömuleiðis í At Eternity's Gate. Yes. Það kom svo fáum á óvart að Rami Malek fékk tilnefningu fyrir túlkun sína á Freddy nokkrum Mercury í kvikmyndinni Bohemian Rhapsody. Aðalhlutverkin í kvikmyndinni The Green Book byggjast einnig á raunverulegum persónum, leikarnum Tony Vallelonga og jazzpianistanum Don Shirley. Og þeir eru tilnefndir fyrir þau hlutverk sín, þeir Viggo Mortensen og Mahershala Ali. Þá eru ótaldar leikkonurnar Olivia Colman, Emma Stone og Rachel Weisz sem allar eru tilnefndar fyrir hlutverk sín í kvikmyndinni The Favourite. Myndin sem segir frá baráttu tveggja hirðmeyja hilli önnu Bretadrottningar á 18. öld var alls tilnefnd til 10 verðlauna. Óskarsverðlaunin verða veitt þann 24. febrúar. Veðrið, það var kalt á landinu í dag og gekk á með dimmum jeljum vestanlands en einnig snjóað á norðausturhorninu á morgun verður öllu bjartara yfir og minna úrkomu en áfram verður þó kalt. Norðanáttin gæti bítið í kinnarnar á Austurlandi en í öðrum landshlutum verður vindur hægur. Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer yfir horfur morgundagsins þegar Kristjana Arnarsson dóttir hefur flutt okkur íþróttafréttir og nú segir okkur núna hvað hún ætlar að bjóða upp á. Íslenska karlalandsliðið í handbolta mætir Brasilíu í lokaleik sínum á HM á morgun. Guðmundur Guðmundsson landsliðsþjálfari segir að leikurinn verði erfiður en að liðið ætli sér sigur. Thiagos Petrus fyrirliði brasilíska landsliðsins reiknar með erfiðum leik gegn Íslandi. Brasilía hefur aldrei áður komist jafn langt á HM. Og óttast er að nýr framherja í Cardiffi en úrvalsdeildin í fótbolta hafi farist í flugslysi í gærkvöld. Helstu atriðin í kvöld, nýjar tillögur að umbótum í húsnæðiskerfinu getur verið lykillinn að lausn í kjaradeilunni, segir forsætisráðherra. 40 tillögur voru kynntar í dag. Sveitarstjórnarfólk í Reykhólahreppi segir að vegagerðin hafi tekið skipulagsvaldið af sveitarfélaginu. Sveitarstjórn samþykkti í dag Vestfjarðarvegum Teigsskóg. Þingmenn Miðflokks og utanflokka sökuðu forseta Alþingis í dag valdníðslu og svívirðileg brot á þingsköpum þegar tveir nýir varaþingforsetar voru kosnir tímabundið til að fjalla klausturmálið. Fannfergi og þungfærð skapar tækifæri fyrir sumarstarfsstéttir en aðrar þurfa að leggja mun meira á sig en venjulega til að geta sinnt verkum sínum. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld, þær eru alltaf að finna á rúf.is, þar sem einnig er hægt að horfa og hlusta á fréttatíma okkar. Verið þið sæl.